Ɛ gɔaa, gɔaa, malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ, malɛ yɛn diaal. Malɛ yɛn diaal, yɛn ɛ ti dɔ̱ŋ bia message mi bia jɛ tɔ. Ɛn tɛmɛ, mani nɛy ti dɔ̱ŋ bia wä jɛn walɛ tɔ. Ɣän i̱ ciɛrɛ, ciɛrɛ kɛ mi naan la lätdä ni wän. Dee yɛn ner yɛn diaal kɛ ci Kuoth ɛ lɛ nhɔk walɛ wä. Banɛ jek, kɔn i̱ di dɔ̱ŋ ci ben ɛ tɛmɛ, mani ram dɔ̱ŋ bi ben walɛ. Thaban ɛn, mi yuɔt ni jɛ thin ɛmɛ. Tɛkɛ rɛw tia tuɔɔn. Tɛ ruac mi ca lat ɛ Mary Nyandɔw ɛn. Kɛ ɣöö thaban te kɔn kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ca bi cop ram mi kä dɔ̱ŋ di kɛ lɔ cop ram mi. Ɣän i̱ ji̱n ram mi ci ben ɛ tɛmɛ message dan mɛ go̱rɛ ɣöö deri yɛ share. Deri yɛ share a can ba kulɛ cop kä Nuääri ti kɔ̱kiɛn. Ɛ tɛmɛ tɛ mi a tuɔɔk kä gaar kɔn kä Jubɛ nä. Mi ciekɛ mëë tuɔɔk kä Nathɛr. Kɛ duŋ ko̱o̱r Nathɛr ɛ dan tɛmɛ ja tuɔɔk nä kä ja tuɔɔk nä tɛmɛ kä gaar kɔn kä Jubɛ. Ciɛ mëë cä la̱r yɛ pan. Wur mi cɔal i̱ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ, kɛnɛ Riek Gai Kok kɛ MP ni diaal. Ɛ tɛmɛ tɛ mi a lat kɛ kɛn nä. The so-called MP ni Nuääri, ni kä gaarä kɔn te kä military, ti kɔn kulɛ te kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ, amäni nɛy ti kɔn cɔal kɛ rɔ wuziri ciɛn. But gaar Nuäär ɛ kɛl. Ɛn pan tɛ ruac mi cä lar yɛ kui̱ wur mi cɔal i̱ Makuac. Makuac, Makuac Tut. Wee jɛ liŋ ani kool. Mi kula ruac kɛ nɛy ni ciaŋ kɔn ɛ wur mi cɔal i̱ Dɛn Tɔŋ. Kɛ ram mi dɔ̱diɛn ɛmɔ. Ku wä gari kɔn weri gari den arɛ thiec inɛ. Pan cɛ encourage. A wä tekɛ article mi cɛ gɔr. Mi ci wä kuɛn kä gɔaa. Ɛn tɛ ruac kɛl mi cɛ thiec ni yɛ. A wä jɔɔkɔn. Nuäär ɛ ben kä Egypt mi käm kɔn ro̱o̱l ɛnan kɛɛliw. Ɛn tämɛ ɛn tëë ci li̱w mi kuɔl ɛ ben raar ɛn tämɛ. Den ɛ kulɛ ben explain kä kɛ i̱di a ɣöö why mɛ ci dhɔl Nuäärä cɛ com ni kä position mi ciek ɛ position ɛmɛ. Den ɛ explain kä kɛ i̱di gaarɛ. Nɔmɔ jɛn ca kulɛ lo̱c Makuac. Kä jɛn kum Makuac lɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum ɛn tämɛ. Mi guäär wä dee jɛn message mɛ ciɛɛr kɛ jɛ. Ɛ ɣöö kɔn Nuääri. Kar cuɔ̱ŋ lɛ kɛɛl kɛ wur cɔal Makuac ɛ ɣäär. Nɔmɔ jɛn ɛ ci duɔth ro̱o̱l Nuääri. Ci rɛ ta̱a̱ dan mëë ya kɔn ni kä Jubɛ. Cu däk kueth cuɛ respond. Mëë tɛ̈r kɛ ko̱r di̱t ëë dan kɛɛliw ɛ däk kueth. Nɛ mëë nɛy ci raan kɔn Nuääri. Wuni kɔn kɛ kɔn nɛy di kɔn cɛ kɔn force. Ŋa̱c jɛ gɔaa nɔmɔ. Wä la te dhɔn Nuäärä la tɛk kɛ göök. Ɛ bi bee kɔn i̱ määr. Ɛ jɛn i̱ kuɛl ŋa̱c ɣöö ci Ŋundɛŋ, ɛ Ŋundɛŋ in dhamandɛ mëëdan. Kɛnɛ wur mɛ tekä Bentiu la cɔal i̱ Ŋugɛɛr. Kɛ dual dieu. Kiɛ kɛ diw duel. Kɛ nɛy ti tɔ̱. Mëë luäŋ kɔn kɛ ko̱r liŋ li̱th kɛ kui̱diɛn. Mëë kan kɔn köl inayɛ banɛ kul tekɛ good history today. Ɛ kui̱ nɛɛni tɔ̱rɔ̱. Nɛmɛ jɛn ta̱a̱ nan tɛɛ kɔn kɔn Nuääri. Nɛmɛ mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Kɛ dämɛn ɛ nan te kɔn kɛ riɛk bɛ kɔn moc kɛ raan mi bi kɔn li̱i̱t. Bi Kuoth bɛ wä rɛydɛ. Kɔkɛ kɔn nɛy ti te kɛɛl kɛ Kuoth. Mëë la nɛy la wee gaat ca gaat Nathir ca dholi Nathir. Gaat duany cakɛ dee näk kä te car nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ nyuurä. A jɛn mi ci kulɛ respond kɛ Makuac tämɛ. Kä wee kɔn nuɔ̱ɔ̱ri dee nɛ kulɛ bɛ explain kä jɔɔk kɔn i̱di. I̱ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri tämɛ ca naan i̱di thil luɔt a ca kua̱r kɔn diaal. Liŋ riet ɛmɛ gɔaa. Ca naan i̱di thil luɔt ni tämɛ te ruac thokdan ɛ ca kua̱r nuɔ̱ɔ̱ri ca kɛ yiɛn ɛ ja̱ŋ. Ko min te kä thiec in tämɛ. Ni kä Riek Machar, ni kä Duɔ̱ɔ̱p Lam, ni kä Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Cikɛ te kä thiec in kɛ ɣöö tekɛ ji̱ opposition. Tekɛ kɛ kä thiec in kɛ ɣöö kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti ca yiɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Dhɔran cäŋ dee kɔn la wä lat kɛ ciën kɔn ɛ kɔn kulɛ tekɛ tëë kulɛ lɛ guiy ɣöö inɛ mɛ mi ci Riek Machar lät kärɔɔdɛ. But in turn ci ja̱ŋ cɛ opportunity nɔmɔ cɛ naŋ. A ci ja̱ŋ cop ni kä ɣöö bɛ kua̱r nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kä yiɛn. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri ji̱ ram a kärɔɔdɛ. Mëë yiɛn a Riek Machar a ɣöö cɛ guarantee i̱ a Upper Nile bɛ moc kɛ nuäär. Cɛ guarantee ci Riek Gai wee la wä tɔ̱ ta̱a̱ kɛ control in. Cɛ guarantee ci Riek Bim wee bɛ ti wä mɔ kɔn a gaat min cuil kɛ wä ber. Ca kɔ control. Ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti dee ɣä Jubɛ cäŋ käp bikɛ yɛr ɛŋu. Thilɛ luɔt. But no, ɛ wrong. Ɛ buar. Ni pan lɛ ni tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ wur cɔl ɛmɔ kuac. Kɛ ɣöö mi cɛ mi ciek ɛmɛ ca lar ɛ dɔ̱k kueth. Dɔ̱k kueth mäni mɛ wä i̱ pen wä bɛ cop. Ɛ bikɛ cop kä Jubɛ ciɛ duundɛ ni. Ciɛ duundɛ dɔ̱k kueth. Kä ciɛ duun bo̱o̱ dua̱a̱ŋ. Ɛ kui̱ ca ba kui̱ lɛ li̱i̱t. Wec yɛr yɛn gar kɔn ci kulɛ wä kä thiec ji̱n ɛ walɛ. Gar wec nuɔ̱ɔ̱ri cuɔ̱ŋ a kɛl kɛ wut cɔal ma kuac gaari. Yɛn nɛy ti te raar i̱ tämɛ cia liŋ mi naan kä Nyandɔw kä ruac ɛmɛ jɛ ruac ŋäcnɛ ɛ ɣöö ɛn tämɛ. Ɛn tämɛ te ruac thokdan jiök diaal ca kɛ riet gar kɔn. Ca kɛ riet wut yual kɔn cuɔr alɛ ca kɛ riet Riek Gai Kok. Kɛ ɣöö ɛ jɛn ɛ ku ja̱ŋ ɛlɛ nhɔ. Ɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r ɛ rɔt näk. Kɛ ɣöö ci ja̱ŋ cɛ duɔ̱ɔ̱p mi bɛ nuɔ̱ɔ̱r bɛ jakä ɣöö bɛ li̱w ɛ jiäk. Cɛ ji̱ through nɛn kɔn te thok yɛn ɣööŋä kɛ mi̱eth. Ci yɛn ŋuɛ̈ni ti tiɛɛni ti kɔn. Dɔ̱ŋ pi̱th kä refugee camp, dɔ̱ŋ ci gɔ̱a̱r ti kɛ degree, cäŋ thil gua̱a̱r lätdi thi̱n. Kiɛ cäŋ gɔ̱r ni grade 12 award ɛmɛ. Kiɛ ci la wä Uganda, kiɛ ni rɛy dhuaaran. Ɛ lätdi kä NGOs. Biɛ guiɛ wä mi tɛɛr raan mi ti gua̱a̱r mi ha̱a̱c ɛn wä diniɛn. La lo̱o̱ ni ram mi ci riet mi ciek ɛn ɣä kɛ luŋni bi kuɛth raan ɛ tiɛp. Future ru leŋu. Kä future of the community leŋu. Bible ɛ wa̱a̱dɛ cɛ lar ci di̱t ni mi̱eth. Kiɛ walɛ cɛ lar ci di̱t ni bi̱i̱ kä puɔ̱ny. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ min di̱t ni jɛn la lat kɛ kä ɛ future. Ɛ jɛn ɛ ku gua̱ndɔɔŋni kɔn. Kua̱ndɔɔŋ di̱t ɛmɔ la ta̱ny. Ɛŋɔ̱ŋ ca kɔn ka̱m mun inɛ. Gari min bi den ɛ bi yuɔr piny like this. Kɛ kui̱ mi̱eth. Yɛn Nuɔr community raar. Ti dɔŋ ta̱yɛ gua̱a̱ ta̱yɛ thi̱n tɔ. Ko̱r Nathɛr mëëdan canɛ luäŋ. Wut cɔal i̱ Makuac Tut ɛ täämɛ kɛnɛ gaat Pangak. Kɔn täämɛ ɛn grade 8 Pangak bɛ ku man ni jɛ kɛɛliw. Cɛ lɛ la gaat Pangak kärɔa. Täämɛ ci gaat yio̱o̱t cikɛ wä thi̱n. Ŋäc kɔn ɛn ti̱ti̱ kɛ ɣöö kɛ nyin Ŋundɛŋ mi la kɔc kɛ lɔc tha̱a̱ŋ nath ɛ. Kɛ ti ŋuan ti guɛy kɛ het. Jäpɛ yɛn Bor gɔaa liepɛ ni lo̱o̱ny. Ɣän cä bi mal ben. Kɔn a la ti lat kɛ kɔn a märɔl. Nɔmɔ true. Bɛ la nɛn na ruac na kä ba tekɛ ti tiɛɛn ni ti ba wä luäk ɛ. Ɛ ɣöö ti kɛ ti rɛydiɛn kɛ Kuoth. Ko cɛ lɛ ni la̱r kɔn bä mi wi̱i̱ kɔ dho̱o̱c ɛlɔ̱ŋ. Bi gɔɔy bikɛ da̱a̱. Ciɛ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛ tɛm mi dee la̱r dämaar. Rɛy Nuääri dämaar kɛl mi luɔth ɛlɔ̱ŋ kä ma nyin kɛ ɛlɔ̱ŋ. Kuɛlɛ te kui̱ buny. Wut i̱ cɔal i̱ Gatluak Buɔ̱m Pal. Gatluak Buɔ̱m Pal tɛkɛ ri̱n mi cɛ gɔ̱r kɛ 2 day ago. Cɛ na jiök yɛn nɛy ti kɔn ŋa̱th ɛ Ŋundɛŋ. Mi ti kä forum ni kɔn buny. Tin la forum ni Nuääri kä liŋ i̱ ruac latdä mɛn tämɛ. Kuɛ ciɛɛr a dɔ̱ŋ bi Gatluak wä jɛ ruac latdä mɛ. Cɛ na kulɛ thiec nɛ gar yɛn nɛy ti kɔn ŋa̱th ɛ Ŋundɛŋ. Mɛrɛ explain to me ɛŋu lar Ŋundɛŋ ɛmɔ. I̱ Nuääri ba wä jɛn ni duɔth ja̱a̱ni. Ta̱a̱ dee lo̱o̱ni jɛ jɛn. Ŋundɛŋ cɛ ɣɔn. Cɛ ɣɔn ɛ ɣöö bɛ kä ti̱ti̱ ti bi tuɔɔk kä kɔn ti. Cɛ lar ɛ ɣöö derɛ tha̱a̱ŋkiɛn mëëdan derɛ kä woc. Cuɔ jiök ɛ di̱i̱t kɔn dee kɔn. Ɛ la dhamandɛ. I̱ gat ni yiël päl kɛn tɔ̱rɔ ba la wä jiäk kɛn do̱r wi̱c ca̱r mi. Cɛ dee ɣɔn mɛn i̱ wee kämɛ kɔn gua̱r. Ca lo̱o̱t nɛ kɔn kuɔn ta̱a̱ te Nuɔ̱r community in tämɛ. Cɛ pay tuɔɔk. Gatluak. My brother, ta̱a̱ mɛ kui̱ nɛnɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk ni ta̱a̱ kui̱ struggle kɛ ji̱ ro̱l buny. Imagine. Ɛn dhaman ɛ bäärɛ dan mi tɛkɛ gua̱a̱m i̱ ci jiëëni kuäär. Dhɔran ɛmɔ tämɛ dee na jal kum nyinä. Ko diri mi go̱o̱rkɛ diri yɛ la̱t. Exactly. Diri gaat Nuääri diri kɛ. But kä jɛn ɔn thilɛ ji̱ can. Ko nɛmɛ riɛk tëë kɔrɛ i̱ Nuäärä mɛ cɛ pay tuɔɔk. Jɛn ɛ ca lät kä Ŋundɛŋ. Ca lät kä ŋa, ca lät kä nɛy ti ŋuan. But in the end cɛ kulɛ la̱r kɔn. Gaat naar bä pɛlɛ cia ben ti dee kɛn. Ti ri bikɛ thuɔ̱k. Kä ɣöö cɛ lar Ŋundɛŋ ɣöö yes ba thakdɛ ɛn thɔ ɛn Junub mɔ ba jɛn ɛ Nuäär bɛ tuɔɔk. Kɛ lar Kuɔth ni jɛn. Cäŋ nan ɛ bi Nuäär ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ci thiec gua̱a̱ ɛ ca thiec ɛ wurɛ mɛ cɔal i̱ Makuac Tut Pan mëë ci ri ga̱y cɛ wä kɛ ben ni riey nhial ja̱a̱ni. Ti ji̱n gua̱a̱ni jɛn ɛ ɣöö bi tɛɛk bikɛ ben da̱a̱c bi na̱k piny. Kä bi leader kun ci mɛ te duɔ̱p lamɔ i̱ kɛ li̱w ɣä thi̱ji̱n. Thiec gɔaa cɛ thiec pan mɔ bikɛ mɛ duɔ̱p lam ja̱a̱ni mɔ ji̱n i̱ malɔ. Ko duɔ̱p lam ni ŋu ilɛl gaari. Mi yiɛn duɔ̱p lam ni ŋu. Ani wä Nuɔr. Mi yiɛn dhol mi tɔt mi cual i̱ pun kaal ni ŋu. Ani wä Nuɔr. Mi yiɛn wur mi cual i̱ gar wei ni ŋu. Ani wä Nuɔr. Mi yiɛn nɛ ti jɛn bä dut. Wut ɛ nɛy da̱a̱r rɛw dhɔr yom ɛ ca̱r ɛ lɛ ŋu. Ani wä kɛ Nuɔri. Kä tɛ Nuɔri ri jiɛl rɛy riak kä ŋa̱t däm. Kä Jubɛ ikɛ wudhi̱i̱ri ikɛ nɛmɛnɛ ikɛ honorable. Ɛ nɔmɔ gaari. Gaa wei. La lar kɛ jɛ wei ca ya kuakɛ. Ji̱ ram mi nan tekä Jubɛ ɛn tämɛ mi gui yiëë cië wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ nɛy ci ram Nuäär bi ker yɛ kɔak. Kä I don't know how cä ri̱t i̱ wi̱i̱du. Ruac tɔt ɛ lat dee ciɛk. Cä yɛ bi jiö Makuac ji̱ jaa tet inä ŋa jaa tet inä jaa cɛ wä wanɛ mɛnɛ cɛ ŋu lɛl. But mi thiecɛ kä yɛ yɛn weri. Cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ wur cɔal Makuac. Message mɛ ciɛɛrɛ. Yɛn gar kɔn ti kui̱ yiër kä dɔk. Yɛn gar Nyirɔl. Yɛn gar Wuror. Ɛn gar gua̱pi gar ti pärathi nɔ. Ka luɔr tet kiɛn gar. Wuni mɛ tɛr kɔn ɛmɛ. Ciɛ duŋ kä ɣöö i̱ ɛ duŋ raam ikɛn. Nɛmɛ mi ca lät kä ja̱ŋ. Nɛmɛ tɛr ɛ tɛr kamädan kɛ ja̱ŋ. Ɛ jɛn kuɛl yieen Riek Machar. Kä jɛn ɛ cuɔ̱ŋ rɔɔdɛ ɣöö ɣän ciɛ raan Riek Machar, ciɛ politic Riek Machar dee mɛ wuɔ̱ɔ̱r kuɛ la ɣöö ram bi Riek Machar ni mɔ kɔn da̱a̱r ɛ kɔn ɛ. Kuɔ̱ŋ ɛ jɛ ɣöö mɔ dee ni Riek Machar ɔ mi ci Nuɔ̱ɔ̱ri kulɛ ja̱a̱k bi thuk. I̱ kɛ ɣöö tɛ ja̱a̱ŋ ni kɔɔk kä bi lɛ wä ŋot ni Riek Machar. Mani wiɛ ɣöö ji̱ kuɔ Riek Machar nuɔ̱ɔ̱din. Riek Machar lo̱ŋ dee lɛl ɔ. Cɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɔak. Cɛ Nuɔ̱ɔ̱ri jakä wi̱i̱t. Cɛ Nuɔ̱ɔ̱ri jakä lɛri cɛ luɔt. But ŋot i̱ wi̱i̱ la̱k kä thi̱ji̱n. Ji̱n ja̱ŋ. O kɛ ɣöö Riek Machar ɛ Nuäär. It doesn't matter cäŋ yɛ wulɛn bä lö bä humiliate. Kɛ ɣöö Nuäär. La lär nɛ yɛ yɛn ja̱ŋ a li̱w Riek Machar. South Sudan yɛ bia South Sudan. Ni nɛ yɛ gɔaa situation tɛ thi̱n dämɛ. Aliw. Mɛ la nɛnɛ nɛ bi nɛ kɔn ɛ kɛ luŋ ni mɛ. Ci nɛ yɛ go̱o̱r ɛ wä bi nɛ rɔy Riek Machar ja tɛ ti luŋ nɛ ni kɛ. Aliw Riek Machar. Aliw Nduɔp Lam. Ɛ kɛ li̱w. A gua̱a̱th bia South Sudan lɔ la thi̱n ɔ. Bia la̱r ni yɛn ja̱a̱ŋ. A cɛ gua̱a̱th wä tɛk kɛ wut Nuɔ̱ɔ̱rä kɛl mi cual ma kuac tuut. Mi ci ji̱n mi̱eth la Riek ga̱a̱c kuŋni. A cɛ kɛ thiec ji̱n ma bi̱i̱k ɛmɔ. Ɛ bi bi ruac kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam ja̱a̱ni. Ci la lar kɛ wut. Jɛ la lar kɛ wut. Cikɛ wuni Nuɔ̱ɔ̱ri ti mi̱eth ti yarä bi jiɛ walɛ. Ni Riek Gai Kok ci ni mi ci jɛn kun ɛ la lar ciɛ buar. Dee kul jiɔ ja̱ŋ i̱ ji̱n wärä. Wär kä wur mi cualɛ ma kuac tuut. Ɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kä ciɛ luäk. Wä jiɔ niɛ. Nuɔ̱ɔ̱r gua̱ni wä bath ni nyuurä. Ba bok ri̱i̱n nhiali. Nuɔ̱ɔ̱r bi cieŋ rɛy pi̱i̱ni. Kɛ wä ji̱n Riek Gai Kok bi mi̱th. Nɔmɔ dee a tëk. Dee a tëk. Wur mi cuali dhɔr mi cuali Pangak. Ciɛ mɔk mëë ku ja̱a̱ŋ mëë ku tɛ̈t ku kɛ duth wi̱i̱ dholi ti ca nääkɛn. A human dignity la wa raan mi ci li̱w kiɛ raan mi ca käp. It's no longer a word ɛn ɛ ji̱n. Biɛ lɛ wä la̱t ɛ jiäk. Ca ŋu lɛl ɛ kɛn tɛ̈t ni. A bɛ tɛ̈t bɛ da̱ŋ mi ca ka kɛ nyin Ŋundɛŋ. Mi ca ka kɛ nyin Ŋundɛŋ bɛ tɛ̈t bɛ da̱ŋ. Ɛ mɛ kuɛ̈r in la thi̱n yɛn a Riek Gai Kok ni ɛ ka̱a̱ŋ ka̱a̱ŋ. Kɔaŋ cuɔr a lɛ a ni duec duec kɛ jɛ jɔ̱ɔ̱dɛ. Commissioner PG jɔ̱ɔ̱dɛ wanɛ jɔ̱ɔ̱d thilɛ ɛn ni mi ram in thil telephone nɔmɔ ni la tëk. Ɛŋu mi ca kulɛ lɛl ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri? Nuɔ̱ɔ̱ri ti wanɛ ni kɛ ni dho̱rikiɛn. Just because of mi̱eth. Ɣän thiee yɛ yɛn diaal ɛn ram mi mɔ raan Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl mi ci understand ɣöö ɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Until cɛ ben tetdɛ kɛl ɛ ca lar ɛ Ŋundɛŋ. Cuɔ̱ŋ ɛ kɛl kɛ wur cɔal ɛ Makuac. Ɣän thiec yɛ yɛn gar diaal kɔn tekä Jubɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö ri̱wdun tekɛ gua̱a̱mi by condition. Ji̱n ɛ di̱n wec. Ɛn condition mi ken a lä thi̱n kɛn gua̱a̱ mi cɛ dee tuɔɔk. Mi ti lɔcdu kɛ nuäär. Mi ti lɔcdu kɛ nuäär. Läni kui̱du. A ti bikɛ thuɔɔk. Riɛk nuäär nɔm bɛ thuɔɔk. Cu rɔɔdu bi jakä nɛy tëë ca lar ɛn nɛ tɛɛkɛ tuŋ mi bi rɔl ri̱i̱t rɔɔdɛ. Ɛn ɛ cɛ wä thuɔɔk nuääri mɛ ɛ cual kɛ ja̱a̱ŋni kumɛ. Carɛ gɔaa wä. Kuɔte mɛ kɔn nuääri te kɔn kɛ riɛk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ nyin Ŋundɛŋ mëë da la guɛy kɛ dɔ̱ŋ i̱ kamdan kɛ jɛ lath. No. Ŋundɛŋ ŋäc ɛ tɛr. Ŋäc jɛ wä ŋa̱t tɛr kɔn kɛ tɛr. Jäŋ ɛmɛ jɛn gua̱n tɛɛr ran nhiam. Ŋäc Ŋundɛŋ ni gua̱. Jɛn ɛ kuɛl ɛ mär kɛ. Cɛ kɛ mär baŋ. Ɛ mi ti kä Jubɛ. Ɛ mi ti kä Jubɛ tämɛ ŋäcni ɛ. Ŋäcni ɛ ni gua̱a̱ ɣöö ɛn ɛmɛ bɛ thuɔ̱k. Kä ja̱ŋ bɛ wi̱i̱ni piny in da̱a̱r rɛw. Wurɛ dämaar kä nyimaar. Ŋäcni wec. Cu rɔɔdu pär kɛ na riek ga̱a̱c köni tɔ̱rɔ. Na kɔŋ cuɔr alɛ bi raan rɔɔdu bi ya̱c piny. Kɛ ni̱n da̱a̱r rɛw kärɔ. Cɛ ram ni nɛy kulɛ ruac pan. Ɛŋa kulɛ jiö mëëdan tɛkɛ mi ci kɔn tuɔɔk. Jɛl nɛy rɛy rɛw. Tɛkɛ mi ci kɔn tuɔɔk nɛ kä duɔ̱ɔ̱ri. Ɛ yɛn pi̱w cikɛ thia̱k yir ni ɛn ɛmɛ. Cu nɛy rɔ dee nyä. Ma jɛn mi ci rɛy duŋ kɔaŋ cuɔr alɛ. Kɔaŋ cuɔl bi raan rɔ bi nyä nikɛ ni̱n da̱a̱r rɛw. Ɛ ci duɔ̱ɔ̱r ni̱n da̱a̱r rɛw. Ja̱ŋ yi gua̱a̱r ɛ thia̱k. Dee raan rɔ bi nyä, dee raan rɔ bi yɔr piny inɛ. Ɛ ɣän yɛn Nuääri. Ɛ wutdun a te cuŋä. Yɛn gaat diaal ni kä Bentiu. Kɛ jɛn Greater Pangak kɛɛliw. Kɛ rɛy lɔɔkä. Ɛ ben rɛw gan ki̱i̱r. Whatever mɛ tuɔɔk kä Makuac jɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö kɔn ɛn nɛy ci raan kɔn Nuääri. Mi bi ɣɔw te ko̱r la moc ɛ kɔn kɛ raan mi bi na bo̱o̱th rɛy kuur. Kä raan mɔ bɛ lät ɛ la gök. Nɛmɛ mi bäkɛ kɔn ni wal. Mëë nyieny kɛ kɔn kɛ liŋli̱th cä lar yɛn in mi pay ben. Mëë luäŋ kɔn ni ko̱r liŋli̱th. A ɣöö te kɔn kɛ göök Ŋundɛŋ ɛ ram mi kɛl. Diw duël ɛ ram mi kɛl. Kä Pangak. Tɛkɛ ram mi la cual Ŋun kä Bentiu. Kɛ ɣän tämɛ walɛ cä kɔmɛni cä kɛ nɛ. Tha̱a̱ŋ gua̱ni la jakä kä a dɔ̱ŋ dee raan ɛ gɔ̱a̱r a wanɛ mɔni. A dɔ̱ŋ tɛɛ ram mi ciɛ gɔ̱a̱r a gua̱a̱ mɔ. Ɛn dhaman liŋ dhieth ɛŋa mëë la göök kä Bentiu. Ɛ jɛn ta̱a̱dan inɔ kɔn Nuääri. Canɛ cu nɛn ni cieŋ ɛ dan ɛ ci jiäŋ mëë ciɛ tuɔɔk ɛ nɔ ɛ kɔn bör piny kä Jubɛ. Cu wur mi cuɛl ɛ dee kueth kiɛ cɛ bap. Kɛɛliw rɛy Nuääri cuɛ kɛ mobilize. A ti̱n rɛy Gaa-jiök, a ti̱n ni rɛy Duaŋ, a ti̱n ni kä Jagɛy, ni rɛy Buli. Walɛ rɛy lɔɔkä. Cukɛ cuɔ̱ŋ kɛl kɛ da̱k kueek in diaal. Nɛmɛ mi pek kɔn imär. Mɛ ci Makuac a cɛ cuɔ̱ŋ ɛ panɛ. Ŋa̱c jɛ tɛk mi bi tuɔɔk. Ŋa̱c jɛ tɛk mi bi tuɔɔk. Nɛmɛ nɛy ciɛr mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Cuɔrɛ yɛ gääy. Raan ɛ ci gääy. Mi ci ɣɔw te gök ɛ walɛ ŋa̱c jɛ tɛk ko̱r mi bi tuɔɔk. Mi ci Kuoth cɛ ben kä kɔn kɛ ta̱a̱ la bek kɛ jɛn i̱ wän ŋa̱c jɛ tɛk mi bi tuɔɔk. Ja̱ŋ yi gua̱a̱r thia̱k ga̱a̱rɛ. Ja̱ŋ yi gua̱a̱r thia̱k. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱r community tin kɔn ci Kuoth yɛ nöŋ raar. Ti kɔn ci Kuoth yɛ nöŋ raar. Wuni la̱t Kuɔth. Cuɔnɛ dueer cuɔnɛ kɛ lɛl ɛ la̱t. Ni ɛ ko̱r Nathɛr ɛ dan tɛkɛ dueer mi tɔt mi canɛ dui̱r thi̱n. Ɣöö mëë dan mëë cakɔ kuak kuak lɛ yɛ go̱o̱r ɣöö bakɔ yɛ la ga̱a̱ckɛ yɛn lɛl ni jɛn ɛ ko̱r kɔn ti tëëkɛ communication kɛ nɛ kɔn. Ci mɔ communication la yɔr ni dee muɔɔr kɛ. No, ci jɛn ta̱a̱ la lɛt kɛ ŋɔak ga̱a̱rɛ. Cɛ la duɔ̱ɔ̱r yɛn mi kui̱ tɛ̈n na la tɛ̈r kɛ ko̱r. Guiy mumɛ ni ko̱r. Dee jiɛ wä gua̱a̱r la kua decision kua mɛ thi̱n. Dɔ̱ŋ kɛ wuni dhieec. Dɔ̱ŋ nɛy da̱ŋ bäkɛl ca rɔ la kä table. Gat thilɛ decision kuäär mi la mɛkɛ ɛ nɛy ni te. Te nyuurä dueeli nɛy da̱ŋ dhieec. Ca wi̱c car ben ca moc kɛ glass kɔaŋ. Kiɛ cam kɛ pi̱i̱th ɛ diɛn. Kiɛ cam kɛ whatever yɛn. Ba dee ɛ inɛ mɛ ɛ gat nyimaar ŋa̱c ni puɔ̱nydɛ. Jɛn ɛ dho̱o̱l mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ba jakä yio̱w ri kiɛn i̱ dhieec kɛ ɣöö bɛ ɛ kuäär wayam ca ɛ lät yɛn ɛmɔ gɛɛr. Ca ɛ lät piɛ wec gua̱a̱r. Kuɛ kɛ tha̱a̱r dee diaal ɛ kɔn ɛ ci tuɔɔk kuɛk lɛ nɛn. Mɛ ci Kuoth kɔn nyɔk ciɛ dee tämɛ wä na ko̱r. Gar kuɛ ko̱r ca wee päl ɛ Caesar mi la duŋ Caesar. Päl ɛ ji̱ kuäär lätdiɛn. Mɛ ci Kuoth inöŋ raar ɛ ciɛ wee bi ko̱r bi ɛ tɛr. Cɛ kɛ da̱a̱k. Mi ti̱i̱ kɛ rial kɛɛl biɛ mathin bi biɛt biɛtdu. A ba lɛl di ba lɛl di ciɛ mi go̱o̱ri ji̱. Mi kɛ nɛy ti luaŋ ni ruac ciɛ mɛ ti nɛy kɔn a kɛ luŋ ni mɛ kɛ ram mi dɔ̱diɛn ɛmɔ kɛ dɛɛn tuaŋ kɛ ŋa̱. Thilɛ nɛy ruac. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ jɛn kuɛ ci Kuoth ɛ ka̱m kɔ. Mi tɛɛr amɛ piny ciɛ mëë ci dhɔl a la̱r ɣöö bikɛ li̱w walɛ ɛ dhɔl a kɛ li̱w ɛ lɔr. Kärɛ la nyuɔ̱ɔ̱r ɛ ta̱a̱ telephone yɛn ɛ dämuɔɔr kɛ nyimuɔɔr ciɛ kɛ ram ŋääth ni jɛ ɛlɔ̱ŋ bia ku yia̱a̱t kɛ telephone. Ti yɛn ɛ wiaani ni ti cia cuɔp i̱di ɛ gua̱a̱th tɔ̱ nan ca raar ji̱ bä dɔ̱ŋ ram ɛ go̱r ni yio̱w i̱ ji̱. Bi wä thia̱cni ɛ piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ka ciɛ jɛn ta̱a̱ la la̱t kɛ ŋɔak gɛɛr. Mɛ rɛɛ ruacni kä ti̱i̱t ben. Tëëmɛ jiɔ̱ ko̱r tëëmɛ cɛ ku cop inɛ thani a nɛy ti juɔ̱ɔ̱c inɛ. No. Ciɛ lɛnɛ. Ni mɛ nyiɛ tiar kɛ ko̱r Nathɛr inɛ tiɛɛl ɛ ruacni kä. Cɛ na mɛr jiɔ̱ɔ̱n tëëmɛ ca kä juɔ̱ɔ̱c ti ci ku cop wanɛ mɛ ɛ ti no. Ciɛ la̱tdä. Ca kä juɔ̱ɔ̱c ca na juɔ̱ɔ̱c ciɛ la̱tdä. But bä la thuɔ̱k ɣöö cɛ tëëdi. Tämɛ ci na loc ko̱r. Wec gua̱a̱r. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ wur cɔal i̱ Makuac. Mi go̱o̱ri wee bi tetdu mat thi̱n. Cu go̱o̱ri wee bi raan kɔn go̱o̱r piny gua̱a̱mi. No. Guiy nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ tekɛ channel kɛ communication ni. Thiec kɛ ɣän mi go̱o̱ri wee dee ni mi lɛl dee lɛl di. Mi go̱o̱ri wee dee nɛy ti luäk dee kɛ luäk di. Thiec ram mi ciɛ Dɛn Tual, thiec ram mi ciɛ Galuk, thiec ram mi ciɛ ŋa, thiec ram mi ciɛ ŋa. Cu cua yɔt ni telephone du. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ nɛy tɔ̱. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ wur cɔal i̱ Makuac. Tämɛ yio̱w Junub ca riet. Tämɛ a kuɔth bam ni ɛ Great Pangak. Kɛ ɣöö Great Pangak ba destroy. But Nuer community cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ Pangak gaar. Ɣän ɛ jɛ ruac nan dee la̱r yɛ walɛ. Ɛ jɛ ruac nan dee la̱r yɛ walɛ. Ko mi ci Makuac mi cɛ na mi cɛ ji̱ yio̱o̱ni Riek Ga̱a̱y Kok. Kuay päl ɛ wee kuɛ nɛy pal. Ɛ ci ciɛ lɔɔkä ɛn tämɛ ca mi thil luɔt kɛ kui̱dɛ. Ku la wee wurɛ gat ko̱o̱k dia̱ŋ. Liŋɛ gua̱a̱ ruac mɛ. Ti kɛ nyin Ŋundɛŋ. A te mɛ tɔ leti tɔ kɛn ɛ cɛ lar ɣöö ram mi wä dhoi bɛ gɔy bɛ kɛ da̱a̱. Ɛn a lɛɛli mɛ ci rɔɔdu lɛl i̱ tɛɛkɛ ja̱ŋ mi lɛɛli mɛ. Ŋäcni ɛ ɣöö part of it. Ŋa̱c jɛ tɛɛkɛ nɛɛku ti kaŋ kɛ ji̱ ɣän ɛmɛ tɛ no. Kalam farik. Mɛ lɛli mɔ ɛ part mëë ca lar ɛ Ŋundɛŋ ɛ ɣöö ram wä ɣöö dhoi kuɛ ji̱n ɛ tämɛ ɛ ji̱n tɛ yio̱w riaak ka̱m ji̱ ɛ ji̱n tɛ no. Ku ɛn ɛ dee pay li̱w gua̱a̱mɛ. Kä Pangak te bok ɛ riey nhial. Ɛ ji̱n ɛ ji̱n governor. Ɛn di kɛ thiec gat iŋu nak ɛ nɛɛk kä mɛ. Ciɛ thiec. Kulɛ wä ni ji̱n kä ram ran kulɛ wee ɛn a ca näk. I̱ cu na ɣɔr. Wurɛ kuɔk wee Nuɔ̱ɔ̱ri jak gui̱. Gat kok diaŋ a lar ji̱ gɔaa. A kuɔk Nuɔ̱ɔ̱ri jak gui̱. Ɛn a cia lɛlɛ tɛ ja̱ŋ mi ku yɛn a protect. Bi raan consequence kɛ bɛ nɛn mi wä kun a ca lar i̱ mal. A jɛ la lar ɣöö ram mi ciek ɛ nuɔɔrdu nɔmɔ a kɛ ci li̱w. Ɛ kɛ tëk kuɔ gua̱a̱th ɛ nuɔɔr ben raar rɛy kä nɛmɛ thi̱n ɛ. Ba kulɛ ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö kɛ kɛn dee yar kɛ wec nuɔɔr ɛ kɛn. Kuoth wec nuɔɔr ɛ jak gui̱. Yɛn nuɔɔr i̱ cuɔ̱ŋ ɛ kɛl nɔmɔ kuac. Nuɔɔr ɛ kɛl. Nuɔɔr ɛ kɛl. Nuɔɔr ɛ kɛl. Mi wanɛ wa understand ɣöö nuɔɔr ɛ kɛl. Gat bi ri kɔn bikɛ thuk. Wec nuɔɔr ɛ kuɛ tɛ mal. Cuɔ̱ŋ ɛ kɛl kɛ ma kuac. Ani thank you.